Vohsa sung mix. Wow. Tui di hi. Atisa date 8 ni a, i naopau Lalgovin eidalhahna chung uva, tuni aputen maicham asempeh diu ahi e. Hall kasah pet nung, hall kan sah diu ahite, tuni hi. Atisa date 8 ni a, i naopau Lalgovin eidalhahna chung uva, tuni aputen maicham asempeh diu ahi e. Piro. Tunia chahoma eipanpi teni nungah Eneinu and nungah Hekim he o, chududu hin kasei vo lai. Tua hi tute kangah u he o. Amaho he he. Vailhunna chibai bol ding. Tute hung tou tauve o, ana veu te ban ban e. Ahung tou tauve, i nga nga jing u chu. Hung lut tavang o. Aban ban in. Kamala. Nahoi hane, nahoi hane. Ka aveng in hoi na um. Ahung kijo. Hoi thei lheh ve. Hi guys, welcome back home. Hung gam tauve o. Lalkim in eilah sah e. Ka het sa sa, guys, kan ti ta. Ama he. Ka edit out mo. Okay. Koi hijongleu Pakai na Lhagao Theng a nei lhah khompi uva, hiche kin le dong hi Pakai, hitia chu nangma loupina le nangma thangvahna, nangma lunglhaina, ka phat ho jona pha kamu uva, nang theng in a kipa thu kasei kit tokah chu, ka phat pan uva pat a kajo tokah uva, na Lhagao Theng umpina le panpina ngaichan, thucheng a na kipa thu, ka Pakai Jesu Christa mina kabon. Ijakai thu jeng le kakithalam e. Ahi chu tuni jeng a jong hi, ikham. Kabe puna sei ma banga hi. Thei thong jong sound system jong hi kimang lou e, aphamo thei jeng in hijongle hi, local le naote ho jouse, kumasa, iga hin, hethem mai hitin, ipi jongle, kamin kamel, kahin dan, kakhan dan hi, nei ve leu, kan chen dan, chuteng le tunia hitin kin, molmo tah a kabolna a jong hi, ana toh kathil bol, kan chen kakhosah ahen lang, chuteng le, ipi ham, louna ahen lang, ipi jong jo hi, akisuhsah jong um ponte, hijongle, hiti ho jouse hi, Pakai min kihethem hitin, louna hi ipi, alhampu ho jong, nomo deh deh in, kigong jongle, atou dan them hitin, ngailutna dan in, ana tou ham ham ti jong, ti kan he. Ipi jong, amasapen in, tuni nikho a, hitabang phat mantam tah, phat le nidan hoi tah, ipi uva. Tuni nikho a, kasam tah hi kei jongle. Tute maicham sem kit ding kin gon lunggel ngaito toh gon kanei ho chunga hi. Tunin Pathen in nikho pha eihon tin. Tunin jong adeh in tute le insung mite ho, tu le je ho. No, jong ka pu nau, jong nei jan, nei jan uva. Ai dong nei chan hong kalsong. Tuna, nangho dinga, hitabanga, maicham kin ho jong hi. Bol kha thei a, ti thei dinga, Pathen thupha eipeh dinga. Pathen thangvahna kape ahi. Pathen le, Pathen thu jong, Pathen thu, ang tuan seitan, hin hing hin an, ti pen kabe pun sei jong, tunin, a dinga Pathen thu. Tunin khu ahi, sei dingin, Sah le lhanga, houbung sunga, adeh a. Tuna, kin tin pa eipanpi u ahin, tohkhompi u ahin, chuteng le, pu evangelist pu ahin, chuteng le, tua insung uva tua, kei dinga kapa ahin, insung mi ahi. Ama jong hi, tuna hi, ngailutna neitah a, tua pu, tuna hi. Insung mi hin tola. Hin, ama chunga kipa thu kasei in, chuteng le, pastor pa hin, bonchang kipa thu kasei kit in, chuteng le tuni nikho a hi, molmo tah hijongle, kin kabolna ahi, mihem hi achanga pha patcha kium pon, tuni hin, ipi chu nei hih jongle, thei thei hih jongle, ima chu kihi ponte hijongle, mihem hi achanga pha akium pon, hichun tuna hi, adeh a, pastor pa, tohkhompi, bolthacho ahi, chuteng sopi naote ho nahi. Taona eipanhu ding le, eihu ding, eikithopi dinga, khanto a. Kakouna hin, ahung lou jong tamtah. Kamel kamu lou jong aumin. Hichun, hung ho jouse chunga keima, insung, inneipa hina. Kabe pu han seina ban in jong, ama, lengna thu, kipa thu, aseina, tosoh, toh, tigon, tipen jong. Chung cheh uva, kipa thu, san, san, kan ko, chung ni ye. Iti hijongle. Tuni kin hi program a chu kin kibol lou. Hiche chu ahin kasei ding ka subject chu. Hiche kei kahung dindoh pa hi, ipi ham. Kin kibol louna chu kasei te hin te. Chuteng insung mite kiti a jong, gel leu chun insung mite, akikha jeng jong ding chu akium pon. Insung mite, tua kei kadindoh pa hi, jote kahung vel doh, dindoh kit talou te. Kin kibol louna pa hi, ipi a kabol ham, ipi ngaito a kabol ham ti pa chu. Kahin sei ding ahin, chuteng le kop le kai a, hiti a chu. Kahin sei chai jeng le, avel a dindoh kit hi, kabol lou te ta hi. Chuteng le, tuni hin, ipi hijongle, amasapen in. Kei hi atamjo hin, sum te ta, kapen khompi koi koi chu u hi a ti chu. Atamjo nei he u hin, ka na jong hi, helou jong um mai. Hoilang le ta la. Ginlen umlou pi. Lalgunhao la a. Langa veranda langa khu chi. Lapi jeng tang ono. Chitapa hoi. Chiloi ta, ne ne ka kila ta boi, chiloi ta. Chita boi, chita. Vohsa, vohsa sung mix. Wow. Tui di hi. Ka het lou chu la. Hoilai a um ham o. Bongsa. Khotam. Khotam. Bel khat kichai tai. Dam lou tam bongsa. Bongsa. Tuni bu hom ho. Ha ni o ni. Tui tan hin ni. Va hit lai henu. Barrel. Simon barrel. Hello guys, hello guys. Hui. Hello guys. Hello guys. Anjang kha. Anjang kha. Anjang kha. Tuinam, tuinam. Tui e. Boisin tui don dan huva thima dan tai. Boisin kong som chan na hi te. Ipham boisin la ya chunga am chu. Chapa. Chapa. Va lo lai ham. Ndu am. Kani, kani, kani.